Nyab, koj mus no. Yog mas. Es ib pliag koj muab nees coj sawv hauv coj hauv thaub peb noj os. Hais tias kom muab qhov nqaij tsawg ne, qhov nqaij tsawg no yog qhov twg lauj? Nqaij tsawg li, pom ib co nqaij no ntau no xwb, tsis muaj nqaij tsawg li ne. Tsis hais tias kom muab ib qho tsawg tsawg xwb es txhob muaj ntau no pob. Muaj ib qho tsawg tsawg no xwb tiag, tsis yog qhov no. Nqaij tsawg ces tsawg tsawg xwb ces yog qhov no xwb. Tus qhov twb tsis muaj ib qho nqaij tsawg li. Tej paub mus loj tag mus no twb tsis tsawg li. Tsawg ntshe yog qhov no xwb, qhov no thiaj tsawg tsawg. Ntshe kom muaj ib qho nqaij tsawg no ces ntshe yog qhov no xwb. Muab coj los hau, coj los thaub noj seb. Nyab, koj ho tsis hau thooj nqaij tsawg luaj na? Na, es koj twb hais tias kom kuv muab thooj nqaij tsawg coj los hau no ces kuv pom cov nqaij ntau tab sis mas kuv pom thooj ko thiaj yog thooj tsawg xwb ces kuv muab thooj tsawg ko xwb os. Tsis yog, peb hais tias nqaij tsawg no ces muab nqaij tsawg, muab dlab hu nqaij tsawg no, tsis yog. Ua, puas yog mas? Es kuv xav hais tias ntshe koj hais tias muab nqaij tsawg no ces kuv pom ib thooj niag tsawg tsawg ntawd xwb ces kuv thiaj muab thooj tsawg tsawg ntawd hau xwb as. Es tsis yog nqaij tsawg los es yog nqaij tsawg los? Nqaij tsawg. Tseem hais tias muab nqaij tsawg no ces kuv thiaj li muab nqaij tsawg, thiaj li muab ib thooj tsawg no xwb. Ces kuv thiaj muab ib thooj tsawg no xwb. Kuv xav hais tias ntshe tsis muab ntau ne, muab ib thooj tsawg tsawg no xwb no. Cov Hmoob Lees no mas hais lus tsis nkag siab kiag li lauj. Tsis hais tias nqaij tsawg no ho hais tias nqaij tsawg ces yus hais tsis muab ib thooj tsawg tsawg xwb as. Nyab, koj muab luj tais tuav hov tsob, tuav ib qho hov tsob peb noj. Ua li mas. Hais tias kom muab lub tais hov tsob no es yog lub twg lauj? Tais hov tsob. Tais hov tsob. Tais hov tsob ntshe yog lub no. Lub tais hov tsob ces ntshe yog lub no xwb, rau qhov lub no thiaj li muaj hov kua txob no. Ntshe yog lub no xwb. Tais hov tsob ces ntshe yog lub no xwb, rau qhov lub no thiaj muaj hov kua txob no. Hais tias kom muab kua txob ho ntawm lub tais hov tsob no ces lub tais hov tsob ces yog lub no xwb. Ab, ntshe cov Hmoob Lees no lawv tsis noj kua txob tuav, lawv noj kua txob hov ho. Cas ho kom muab lub tais hov tsob coj los hov kua txob no, ntshe yog muab hov tag mam muab tuav ho. Nyab, koj ua dab tsi? Na, es kuv hov kua txob no, es koj twb tias kom kuv muab lub tais hov tsob coj los hov kua txob no ne, kuv twb nrhiav tau lub tais hov tsob no, kuv yog lub no na. Ua, es lub koj twb tsis yog lub tais, kuv hais lub tais ho. Es koj hais tias kom muab daim niag, muab lub tais hov tsob no ces kuv nrhiav, es koj hais tias kom kuv mus muab lub tais hov tsob no ces kuv nrhiav pom es lub no thiaj yog lub hov kua txob xwb. Tsis yog, ces kuv mam muab lub tais qha rau koj. Lub tais tuav tsob yog lub no na. Ua, kuv xav tias ntshe koj hais tias kom muab lub tais hov tsob no ces ntshe yog lub hov kua txob no. Es nej Hmoob Lees nej twb tsis hu tias lub, Hmoob Dawb mas peb hu hais tias lub tais tuav kua txob los yog lub tshuaj khib no. Es koj twb tsis hais tias lub tshuaj khib no, koj hais tias yog lub tais hov tsob no ces kuv thiaj li muab lub no coj los hov kua txob no. Yog lub no tes peb hu tais no, huv ncuav no, Lub tuav hov txob mas yog lub nuav thiaj yog lub tes tuav hov txob. Txob no ces kuv thiaj li muab daim niag no coj los hov kua txob xwb es kuv xav tias ntshe nej yuav muab hov tag ces nej mam li muab tuav no. Ua li ntawd mas peb muab li ces peb hu lub tes tuav txob, mej muab dlawb ces hu lub tshuaj khib no na. Ua li los. Twb tsis hais tias lub tshuaj khib no es hais tias lub tais hov txob no ces kuv thiaj li muab kiag lub hov txob no coj los hov. Tsis hais tias lub tshuaj khib no, muaj lees thiab muaj dawb mas tsis sib nkag siab li. Ib plag koj cem rau koj. Ua li mas. Hais tias kom cem lauj kaub no cem li cas ne? Hais tias kom cem lauj kaub no cem li cas ne? Ntshe yuav cem hais tias lauj kaub. Twb tsis tau paub cem lauj kaub ib zaug li, yuav cem li cas lauj? Cas cov Hmoob Lees no ntshe lawv cem lauj kaub ua noj ua haus los yog cas ne? Cas ho tias kom kuv cem lauj kaub no ne? Tsis tau paub cem lauj kaub es yuav cem li cas tiag. Na, kuv cem lauj kaub os, koj twb tias kom kuv cem lauj kaub no es kuv tseem tab tom yuav cem xyov yuav cem li cas thiaj yog cem lauj kaub es kuv tsis tau paub cem lauj kaub yuav cem li cas. Ua, cem ces cem li nuav xwb mog. Koj tsis cem cas tes lauj kaub kuv zaub kub hnyiab tag os. Ua, kuv xav hais tias ntshe koj hais tias kom kuv cem no ces kom kuv cem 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 lub lauj kaub no es kuv thiaj li cem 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 tav no li tiag. Es cas ho tsis hais tias tshem lauj kaub no mas tshem hauv lauj kaub no. Es peb Hmoob Lees ces peb has tas kom cem no ces cem lub hau xwb mog, peb tsis hais li Hmoob Dawb hais tshem no. Ua, es koj hais tias kom kuv cem no ces kuv thiaj tseem tas zog tas zog cem lauj kaub tav no li tiag. Cov niag Hmoob Lees no mas hais lus mas hais tias tshem hau lauj kaub no pob, tsis hais tias tshem cem no ces kuv thiaj cem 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 lauj kaub tav no li. Xiam thaj tag li thiab. Tsis sib nkag siab li lauj, ib tug hais ib yam li lauj, ib tug kom cem ib tug kom tshem no. Tsis nkag siab li.